Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Թագաւորներու առաջին գիրք, երկրորդ գլուխ։ Աննայի աղօթքը։ Աննա աղօթեց եւ ըսաւ. «Իմ սիրտս Տիրոջմով հրճուեցաւ, իմ եղջիւրս Տիրոջմով բարձրացաւ։ Բերանս իմ թշնամիներուս վրայ բացուեցաւ, քանի որ քու փրկութեամբդ ուրախացայ։ Տիրոջ պէս սուրբ չկայ, քանի քեզմէ զատ ուրիշ մը չկայ, ու մեր Աստուծոյն պէս վէմ չկայ։ Ալ ասկէ ետք խրոխտաբար մի խօսիք, ու ձեր բերանէն անպատկառութիւն թող չելլէ։ Արդարեւ Տէրը գիտութեան Աստուածն է, եւ ինք ամէնուն արարքները կը կշռէ։ Զօրաւորներուն աղեղները կոտրեցան, ու տկարները ուժով գօտեւորուեցան։ Կուշտ եղողները հացի համար վարձկան եղան, եւ անօթիները պակսեցան։ Մինչեւ անգամ ամուլը եօթը զաւակ ծնաւ, ու շատ զաւակ ունեցողը ուժաթափեցաւ։ Մեռցնողն ու ապրեցնողը, դժոխքը իջեցնողն ու վեր հանողը Տէրն է։ Թշուառացնողն ու հարստացնողը, նուաստացնողն ու բարձրացնողը Տէրն է։ Ան չքաւորը հողէն կը վերցնէ եւ աղքատը աղբէն կը բարձրացնէ, որպէսզի ազնուականներուն հետ նստեցնէ ու փառքի գահը անոնց ժառանգել տայ։ Քանի որ երկրի հիմերը Տիրոջն են եւ երկրագունդը անոնց վրայ հաստատեց։ Ան իր բարեպաշտներուն ոտքերը կը պահպանէ, իսկ ամբարիշտները մութի մէջ պիտի կորսուին, որովհետեւ ոչ մէկը իր ուժով կը յաղթէ։ Տիրոջ դէմ հակառակորդները պիտի կոտորուին, երկնքէն անոնց վրայ պիտի որոտայ։ Տէրը երկրի ծայրերը կը դատէ, իր թագաւորին ուժ պիտի տայ եւ իր օծեալին եղջիւրը պիտի բարձրացնէ»։ Եղկանա Ռամա իր տունը գնաց, եւ Սամուէլ մանուկը Հեղի քահանային առջեւ Տիրոջ պաշտօնը կը կատարէր։ Հեղիի որդիները։ Հեղիի որդիները անօրէն մարդիկ ըլլալով Տէրը չէին ճանչնար։ Քահանաներու սովորութեան համաձայն, երբ ժողովուրդէն մէկը զոհ մատուցանէր, միսին եփած ատենը քահանային սպասաւորը կու գար, ձեռքը երեք ժանի մսահան մը առած, զայն կաթսային, սանին, եփարանին կամ պտուկին մէջ կը խոթէր ու մսահանը ինչ որ հանէր, քահանան զայն իրեն կ'առնէր։ Անոնք Սելովի մէջ բոլոր հոն եկող իսրայելացիներուն այսպէս կ'ընէին։ Նաեւ ճարպը այրելէ առաջ, քահանային սպասաւորը կու գար ու զոհ մատուցանողին կ'ըսէր. «Քահանային համար խորովելու միս տուր, քանի որ ան քեզմէ խաշած միս չ'առներ, այլ հում միս կ'ուզէ»։ Եթէ այդ մարդը ըսէր. «Հիմա ճարպը թող այրեն ու յետոյ առ սիրտիդ փափաքածին չափ», այն ատեն կը պատասխանէր. «Ոչ, հիմա տուր, եթէ ոչ, բռնի կ'առնեմ»։ Այսպէս, այն երիտասարդներու մեղքը Տիրոջ առջեւ շատ մեծ էր, որովհետեւ մարդիկ Տիրոջ զոհը կ'անարգէին։ Սամուէլ Սելովի մէջ։ Սամուէլ մանուկը կտաւէ եփուտը հագած, Տիրոջ առջեւ պաշտօն կը կատարէր։ Անոր մայրը պզտիկ պատմուճան մը կը շինէր անոր եւ ամէն տարի, երբ իր ամուսինին հետ տարեկան զոհը ընելու կը բարձրանար, անոր կը տանէր։ Հեղի Եղկանան ու անոր կինը օրհնելով ըսաւ. «Տէրը քեզի այս կնոջմէն զարմ տայ, Տիրոջ փոխ տրուած տղային տեղը»։ Եւ անոնք իրենց տեղը գացին։ Տէրը Աննայի այցելեց, ու ան յղացաւ եւ երեք որդի ու երկու աղջիկ ծնաւ։ Սամուէլ մանուկն ալ Տիրոջ առջեւ կը մեծնար։ Հեղի եւ իր որդիները։ Հեղի յոյժ ծերացեր էր ու կը լսէր ամէն ինչ որ անոր որդիները կ'ընէին ամբողջ Իսրայէլի, եւ թէ ինչպէս անոնք հանդիպումի վրանին մուտքը համախմբուող կիներուն հետ կը պառկէին։ Անոնց ըսաւ. «Ինչո՞ւ այսպիսի բաներ կ'ընէք։ Արդարեւ այս ամբողջ ժողովուրդին բերանէն ձեզի համար գէշ խօսքեր կը լսեմ։ Մի՛ ընէք, որդիներս, քանի նպաստաւոր չեն այն լուրերը, որ կը լսեմ։ Դուք Տիրոջ ժողովուրդը կը մոլորեցնէք։ Եթէ մարդ մը մարդու դէմ մեղանչէ, Աստուած պիտի ըլլայ իր իրաւարարը։ Բայց եթէ մարդ մը Տիրոջ դէմ մեղանչէ, ո՞վ պիտի ըլլայ իր իրաւարարը»։ Սակայն անոնք իրենց հօր խօսքը մտիկ չէին ըներ, որովհետեւ Տէրը զանոնք մեռցնել կ'ուզէր։ Սամուէլ մանուկը օրէ օր կը մեծնար եւ Տիրոջ ու նաեւ մարդոց հաճելի էր։ Աստուծոյ մարդ մը Հեղիի եկաւ եւ անոր ըսաւ. «Տէրը սա կը յայտարարէ. "Քու հօրդ տան յայտնապէս երեւցայ, երբ անոնք Եգիպտոսի մէջ փարաւոնի տան ծառայ էին։ Իսրայէլի բոլոր տոհմերէն զայն ինծի քահանայ ընտրեցի, որպէս զի իմ զոհասեղանիս վրայ զոհ մատուցանէ, խունկ ծխէ ու իմ առջեւս եփուտ հագնի։ Իսրայէլի որդիներուն բոլոր պատարագները քու հօրդ տան տուի։ Իմ բնակավայրիս համար պատուիրած զոհերս եւ ընծաներս ինչո՞ւ կ'անարգես, ու քու որդիներդ ինձմէ աւելի կը փառաւորես, որպէս զի իմ ժողովուրդիս Իսրայէլի ընտիր զոհերով ձեզ գիրցնէք"։ Ասոր համար Տէրը, Իսրայէլի Աստուածը, սա կը պատգամէ. "Իրապէս ըսեր էի. "Քու տունդ ու հօրդ տունը իմ առջեւս յաւիտեան պիտի ընթանան"։ Բայց հիմա Տէրը կը պատգամէ. "Հեռու ինձմէ, որովհետեւ ես զիս փառաւորողները պիտի փառաւորեմ, իսկ զիս արհամարհողները պիտի անարգուին"։ Ահա կու գան օրերը, երբ քու բազուկդ ու հօրդ տան բազուկը պիտի կտրեմ, որպէս զի տանդ մէջ ծեր չգտնուի։ Իսրայէլի ամէն տեսակ բարութիւն վայելած ատենը դուն իմ բնակավայրիս մէջ դժբախտութիւն պիտի տեսնես, ու քու տանդ մէջ բնաւ ծեր պիտի չգտնուի։ Քու զարմէդ մնացած մարդը, որ իմ զոհասեղանէս չեմ կտրեր, աչքերդ նուաղեցնելու եւ անձդ վշտացնելու համար պիտի մնայ։ Քու տանդ բոլոր զաւակները երիտասարդութեան մէջ պիտի մեռնին։ Եւ սա քեզի նշան պիտի ըլլայ, այսինքն, ինչ որ երկու որդիներուդ Ոփնիի եւ Փենեհեսի պիտի պատահի, երկուքն ալ մէկ օրուան մէջ պիտի մեռնին։ Ինծի հաւատարիմ քահանայ մը պիտի հանեմ, որ իմ սիրտիս եւ անձիս մէջ եղածը գործադրէ։ Անոր հաստատ տուն մը պիտի կառուցանեմ ու միշտ իմ օծեալիս առջեւ պիտի ընթանայ։ Քու տունէդ ով որ մնայ, կտոր մը արծաթի համար ու նկանակ մը հացի համար պիտի գայ, անոր երկրպագէ եւ ըսէ. "Կ'աղաչեմ, զիս քահանայական պաշտօնի մը վրայ կարգէ, որպէս զի պատառ մը հաց ուտեմ"։ Փառք քեզ, Տէր Աստուած մեր։ Ամէն։